Аԥсны ахәаахәҭра ааглыхратә палата анапхгара ирылдыршахьоу маҷӡам ҳҳәынҭқарра аӡыргара аус аҟны. Уажәы дара Бразилиа рыҟазаара хықәкыс иаман уаанӡатәиқәеи иҿыцуи аимадарақәа рышьақәыргылара. Дара уи нарыгӡеит уҳәар алшоит. Ари аконгресс мҩаԥысуеит ҩышықәса инарҭагӡаны знык. Исҭахуп иазгәасҭарц, раԥхьаӡа акәны ҳара ҳделегациа ахы аланархәит ари ақалақь Мексика, Мехико захьӡу, иара убасгьы аҩбатәи аан Италиа, Турин. Раԥхьаӡатәи амш азы Аԥснытәи ахәаахәҭра-аглыхратә палата аиҳабы Ҭамила Валери-иԥҳа илыман алшара аиабадырра ари аконгресс аҿы, уа Рио-де-Жанеиро ақалақь аиҳабы Марсело Кривелла. Раԥхьаӡа акәны ииаҳаит Аԥсны аҳәынҭқарра шышьақәгылоу иара ишыҟоу. Ҭамила Валери-иԥҳа ианалшьеит ахьтәы монета Аҟәа 2500 шықәса ахыҵра. Ари символк аҳасабала. Даараӡа интерес ду аҵаҵаны идикылеит ари аҳамҭа. Аԥснытәи аделегациа убасгьы иаҭааит аконгресс иазкны еиҿкааз ацәыргақәҵа, убри анаҩсгьы имҩаԥыргеит акымкәа аиԥыларақәа. Аконгресс иҷыдароу, хадарас иара иаҵоу, даҽакала ҳалацәажәозар, ари ацәыргақәҵоуп. Ацәыргақәҵа аҿы ахалархәра аадырԥшуан еиуеиԥшым ҳәынҭқаррақәа, ари Катар уҳәа, Дубаи, Урыстәыла Афедерациа, Ирландиа, Богота уҳәа убас егьырҭгьы. Ас еиԥш иҟоу аконгресс иҳаланҭеит алшара, иҿыцу рыдагьы аделегатцәа, иара убасгьы уажәраанӡа аиқәшаҳаҭрақәа зҳабжьаз ахадақәа еиҭах рықәшәара. Иаҳҳәап, алшара ҳаман еиҭах официалтә аиқәшәара амҩаԥгара Урыстәылатәи ахәаахәҭра-аглыхратә палата аиҳабы Сергеи Катырин, иара убасгьы Урыстәыла Афедерациа арегионалтә палатақәа реиҳабыра, Новороссийск уҳәа, Липецк, Москва, убас егьырҭгьы. Аурыстәыла Афедерациа адагьы иҟан егьырҭ ахаҭарнакцәа, еиуеиԥшым аҳәынҭқаррақәа аазырԥшуаз апрезидентцәа, иаҳҳәап, регионалтә Братислава, иара убасгьы Словакиа, Турин, Барселона уҳәа убас егьырҭгьы. 2021 шықәса афевраль азы Дубаи имҩаԥысран иҟоуп ахәаахәҭра-ааглыхратә палатақәа 12-тәи адунеизегьтәи рконгресс. Уи ашҟа ааԥхьара рымоуп Аԥсны ахаҭарнакцәагьы. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.